Oshiomhole plotted third term agenda through Okpebholo by George Etaki Babu. There can only be one reason why Adams Oshiomhole is shamelessly trying so very hard to impose a complete mediocre who does not know the difference between a zoo and a museum on the good people of Edo State as their next governor. It is greed and selfishness, a third term agenda. That's all, not love for the people of Edo State. A man with conscience would ordinarily break down in complete shame and tears after reviewing the video footage of the Tuesday Edo South campaign of the All Progressive Congress, APC, in Benin City. It beats one's imagination that Oshiomhole and a host of other leaders of the party could be listening with bated breath to the ramblings they call a political address from Monday Okpebholo, the APC guber candidate. It speaks volumes of the party in question. Certainly, APC is not it. He does not have the interest of the people at heart. As Okpebholo held the microphone, you could see anxiety and trepidation written all over the faces of the people on the platform with him. Oshiomhole in particular could be seen in total discomfiture, an eloquent testimony to the fact that he has no confidence in the person he is aggressively pushing forward to the good people of Edo State to vote for as their next governor. He must do it anyway, and the reason can only be because of his third term agenda by a flexible proxy. Imagine Okpebholo saying Benin City was founded in 1972, a governorship candidate. Imagine Okpebholo whipping out a piece of paper from his pocket just to steal a glance at what he has been taught to say. Imagine Okpebholo talking about cooperative society like talking about rocket science, a governorship candidate. No, he should not be in Edo State. How on earth did APC get stuck with an Okpebholo? What magic did he use? What bewitchment did he apply? A governorship candidate that is so flat, so ordinary, so dull, so drab, and so uninspiring. Every sentence was out of place and point. Yet, Oshiomhole wants him to be the next governor of Edo State. Why? How did he come to this conclusion? Was he under the influence of any substance? Or was he bought? Was he hypnotized or cajoled? Apparently, no. He only wanted Okpebholo because he can be manipulated. He fits perfectly the role of a puppet. He can be asked to sit down and he will do it without questions. He has even given the indication that he would rather serve the party leaders than the people. So, only greed and selfishness, fueled by opportunism to have a third term, can be plausible reasons for Oshiomhole to be driving so hard the Okpebholo project. Oshiomhole has seen an opportunity to continue to play the puppeteer and be the de facto governor of Edo State. It is Oshiomhole's third term agenda, and Edo people will not allow Oshiomhole to have his way. Edo people no go gree. All this one dey talk no concern me o. Edo people na I know. I don talk am say for this period, it will be a great disservice to yourselves, Edo people, that you allow somebody wey no get una interest at all. You see wetin dey happen for Rivers State? Hey, as their wetin, their almighty God, eh? Some people God o, no allow them drink water drop cup, even though the person get appointment o, the person get wetin dem dey call am, e get ministerial appointment o, minister of FCT. E no allow them drink water drop cup for Rivers. You see, yes, Rivers State don scatter. Make una open una eyes, open am very, very well. Make una make sure say the thing wey dey happen for Rivers State no happen for Edo State. Number two, make una make sure say, you see, as national level, everywhere dey hot. You know, policies wey be say no be better policies, na im dey bring out. Una suppose bring person wey be say im head dey down. The person get una interest for heart. The person go come, na IGP, e go boost am. Na phone, na wetin dem call am? Na this thing, wetin dem call am? Una expenses, im go reduce am. You understand? Person wey go come like this, eh? The youth of Edo State, e go do wetin? E go create empowerment programs. No be all those nyama nyama empowerment programs wey be say dem go carry knife or cutlass or hoe give people o, or dem go come buy wetin dem call am, keke. And when the person come inside next, the person go come do wetin? Come stop make keke dey ride. I say better empowerment program wey be say Edo youth sef go, e go totori dem. In the next 4 years, if dem comot, dem go don get ecosystem of Edo youth wey be say don dey skilled for their own, each for their own niche and field. Wey be say, you know, Dem no dey even wait make federal government bring work. Dem no dey wait make industry bring any, make dem build industry for them. They don carve their own, you know, they don dey self-employed. They don dey teach people how also to use make this money. Abeg, e go too pain una if una miss person wey be say go do am for una. I no know, na una go talk. Edo State residents and indigenes, na una go talk. This one no be matter of me, I no go come outside because last election, we got to, just like every human being, if you try something today, e no work. You try am tomorrow, you try am next tomorrow. So far say that thing na im be your dream. You no go talk say, because today you try to be a better person or you try to do exercise, e no work, you wan come stay in obesity like that. Na im be say you dey invite diabetes o. And diabetes na wetin? Na im be the oga of the beginning of plenty, plenty problems wey concern health. You understand me? So, make Edo people make sure say dem no make mistake. Make dem pick person wey be say im eye clear. The person get empathy for the people. In a matter like this, dey touch am for heart. Abeg. You see this song now, e be like say na rap I dey rap o. E be like say I dey sound like broken record. I know why I dey talk am o. At least e make governor good so that if anything wey dey happen, if you look your governor, look as him dey try, you go say, "Ah, thank God for our governor sef." Had it been say we no get this type of governor, wahala for gas you, plenty, plenty wahala for happen. You understand? Na so e suppose be. See am na, the people of Edo, the APC for Edo State, person wey you know say that position no fit am. Person wey you know say that position no fit am, you carry am dey push there just because of say you want make that person sit down there, make the person turn to dodonu. Na wow. In this nation today, APC as a party is a Nigerian problem. Look at Yahaya Bello of Kogi State, who would overnight impose his own junior brother to be the governor of Kogi State under the nose of Muhammadu Buhari and Tinubu government, and the president never seen anything wrong about that. Just like late Saraki in Kwara State, who imposed Bukola and his son and go scot-free. Likewise, Oshiomhole of Edo State will want to do the same to receive monthly return at Godfather Monthly. Edo people, make una no gree for this one. APC is all about loyalty. No matter how dumb you are, somebody they can always have under their thumbs. Fake report from the enemies of Nigeria. They know Nigerians are being gullible and do easily embrace lies. Go shout say na fake reports for Edo State now. If then I trust those people now. Those people, they no get chill. Do mistake, go there, go shout fake reports. Anything wey you see, you collect. Why they behave like Ozona? All right, on this note, we have come to the end of the news. We say thank you for tuning in to listen. Until I come your way next time,